Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад у иууыл арфиагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр професситӕй сӕ иу. Ирыстонӕн бирӕ хорз хъӕбултӕ схъомыл кодтой нӕ ахуыргӕнджытӕ, уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ никуы хӕлӕг кодтой рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр йӕ миддунейы фарн ӕмӕ хӕрзиуджытӕ рӕдауӕй парахат кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры рӕсугъд дунейы. Ахуыргӕнӕгӕн царды кӕддӕриддӕр стыр кад кодтой, уый ныййарӕг мады фӕстӕ нымад цыд скъоладзауты дыккаг хъомылгӕнӕгыл, сывӕллӕтты хъомыл кӕныны процессы. Мадинӕ ма Зема дӕр ахуыргӕнӕгӕй кусы. Йе взонджы бонты базонгӕ сомбоны цардӕмбал Вадикимӕ. Дыууӕ ӕвзонг уды сӕ цард баиу кодтой, схъомыл кодтой дыууӕ фӕрдыджы хуызӕн чызджы. Тынг бирӕ уарзын нӕ зӕгъ, гыццылӕй фӕстӕмӕ Мӕнӕ хом дӕр ӕрӕмбырд стӕм сывӕллӕттимӕ, паркы, не мбӕлттимӕ, фӕбадтыстӕм-иу. Мӕ мад тынг фӕлмӕнтӕ у, тынг фӕлмӕнтӕ. Иу хъӕр дӕр ныл никуы скодта, фӕлмӕн, мӕхӕдӕг уымӕй дӕр дӕн, галиу дӕр дӕн. Тынг фӕлмӕнтӕ. Мӕ фыд дӕр строгий лӕг у тынг, фӕлӕ нӕуи дӕр никуы фӕхъыг кодта. Дыууӕ хойӕ стӕм. Мӕныл хъӕрныхас дӕр никуы скодта уый дӕр. Нӕхуӕдчегӕн нӕ рӕдыдыстӕм, нӕхи дӕр ын зыдтам. Никуы хъуыды кӕнын мӕ. Ӕрмӕст-иу мӕ фыд зыдта, куыддӕр дам ӕрталынг, афтӕ дам хӕдзары хъумӕ уайы. Кӕффӕнды уыдаин даже нӕ фарсмӕ уынгы дӕр куы уыдаин, уӕддӕр имӕ ныфс уыдис, Арика мӕ фыд мӕгуырдженис, хъумӕ хӕдзары уон. Афтӕ нӕм строгий лӕг у, фӕлӕ нӕм никуы нӕ фӕхъыг кодтам. Дыууӕ хойӕ стӕм, иу хо ма мын ис, мӕхицӕй кӕстӕр у. Мӕ хо дӕр сабыр у, мӕхицӕй ноджы сабырдӕр, ӕз ма галиу дӕр дӕн, фӕлӕ мӕ мад ахуыргӕнӕгӕй куы куыста, мӕхӕдӕг ныма ахуыр кодтон, уӕд-иу мын тынг тынг интересно мӕм кастис, зӕгъӕн, йӕ урокыл абадон сывӕллӕттӕм-иу фыццаг кълас-иу куы снабират кодта, фыццаг къласмӕ сывӕллӕттӕ куы ӕрбацыдысты, уӕд-иу мӕм цылфӕсин кодта, мӕ-иу мын дзырдта, цума дам, цума дам мын цӕфин, ахӕм дзӕбӕх сывӕллӕттӕ дам сты. Мӕ-иу ссыдтӕн, мӕ-иу мӕхӕг дӕр фӕцин кодтон. Сывӕллӕттӕ дӕр ӕй тынг уарзынц, Ирыны юнг дӕр, йӕ зӕронд выпусктӕ дӕр куы ӕмбӕлын байдайын чиснынджы хӕстӕджытӕ дӕр, сыхӕгтӕ дӕр, зонгӕтӕ дӕр. Ӕмӕ джы иуылдӕр тынг феппӕлын байдайынц. Фӕлмӕн сылгоймаг. Гуырд горӕт Цхинвалы ахуыр кодта дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Уӕд ахуырмӕ ӕвзыгъд уарзтой йӕ ахуыргӕнджытӕ, уыдис сын тынг бирӕ хӕлӕрттӕ дӕр. Скъола ӕнтыстджынӕй каст фӕуыны фӕстӕ Ахуыр кӕнынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ экономикӕйы факультетмӕ. Ӕвзонг студенткӕ уӕд базонгӕ йӕ сомбоны цардӕмбалимӕ ӕмӕ йӕ йӕ царды фӕндаг акодта Приневы хъӕумӕ. Дыккӕгӕм скъолайы ахуыр кодтон, тынг строгий ахуыргӕнӕг нын уыдис. Софья Иосифовна первый классы тынг ӕй хъуыды кӕны. Нӕуи сабыр сылгоймаг уыди, фӕлӕ требовательная она очень была. Астӕуккаг скъолайы та нын уыдис, иу дӕр нын джах ахуыргӕнджытӕ уыдис. Ирон ахуыргӕнӕг Заира Романовна, Цала Беловна дӕр нын преподавать кодта. Нӕ классрук та уыди Нелли Вальтеровна, она нам английский преподавала. Нӕ классрук дӕр уыдис. Мӕ тынг рымысын байдӕун раздӕры бонтӕ, раздӕр сӕрддӕр ӕдджыгӕн ӕндӕр хуызон уыдис. Адӕм кӕрӕдзи тынгдӕр ӕмбӕрстой, уарзтой, алшал дӕр шин кодтой, шин кӕнын зыдтой раздӕр. Херын сӕрдӕтджыгӕн афтӕ скодта адӕм ӕмӕ иу къуынтъызӕй сӕмч. Рухс-иу куы нӕ уыдис, песы-иу нарт кодтам раздӕр. Ӕмӕ-иу кӕрӕдзи курткӕтӕ дӕр ӕрбатыхтам, кӕрӕдзи кӕрӕдзи фарсмӕ-иу ӕнгом сбадтыстӕм. Дзӕбӕх уыдис раздӕры сӕрд. Ӕмӕ кълас бирӕ нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ лӕппуйӕ чызгӕй иуылдӕр куыд хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртыл афтӕ уыдыстӕм. Абоны онг дӕр адджынӕй ссарӕм кӕрӕдзи, абӕрӕг кӕнӕм нӕ кълас. Кӕрӕдзийыл куы бамбӕлӕм, уӕд фӕфӕрстытӕ кӕнӕм алыхатт дӕр, кӕрӕдзийыл фӕцин кӕнын байдайӕм. Тынг галиу кълас уыдыстӕм мах раздӕр. Фӕлӕ тынг ӕфсӕрм кодтам, зыдтам, тӕрсгӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн кодтам, ӕфсӕрм дӕр кодтам. Ирыны сывӕллӕттӕ ӕндӕрхуызон сты. Ирыны сывӕллӕттӕ дӕр тынг хорз сывӕллӕттӕ нӕм ис. Махӕг дӕр райдианы скъолайы кусынмӕ алкӕцы сывӕллон дӕр тынг уарзын, алкӕцы сывӕллон дӕр у йӕхӕдӕг зӕрдӕ, взӕр сывӕллӕттӕ нӕй. Алкӕмӕ дӕр хъӕуы ссарын подход. Чидӕр хылӕмбары, чидӕр фӕлмӕн ӕмбары, ма хъуамӕ зонай, сывӕллоны куы уарзай, уӕдта уый дӕр уарзджынисмӕ, дӕ куыст дӕр сӕвджынисмӕ, дӕ ӕфсарм дӕр кӕнджынисмӕ, дӕ тӕрсгӕ дӕр куы хъӕуа, дӕ тӕрсгӕ дӕр кӕнджынис. Сыдтӕн ма музыкалон скъоламӕ дӕр, кафгӕ дӕр кодтон хореографический залы. Нын Мельс Мухтарович фӕзиан ис, тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди, тынг строгий, тынг хорз ахуыргӕнӕг уыдис уый дӕр. Ирон кафтмӕ, кафтытӕм дӕр фӕсыдтӕн. Активный уыдтӕн. Мӕнӕ Дом пионеровы дӕр новогодний мероприятитӕ уыди, уым дӕр-иу задействованный уыдтӕн. Пианиномӕ сыдтӕн. Нӕуи кӕронмӕ нӕ фӕдӕн. Сывӕллон куыд райдан-байда капризничать кӕнӕн, куы-иу зивӕг фӕкодтон ӕцӕгӕн, куы ӕмӕ йӕ кӕронмӕ нӕ фӕдӕн нӕй. Фӕлӕ абоны онг дӕр уарзын сӕгъдын пианино мӕхӕдӕг дӕр любой зарӕг дӕр мӕ бон у асӕгъдын, слух мын уыдис. Фӕлӕ афтӕ зивӕг кодтон ӕцӕгӕн. Кафын тынг бирӕ уарзтон, фӕсыдтӕн 6 азы ирон кӕфтытӕм фӕсыдтӕн Мельс Мухтаровичмӕ. Открытый уроктӕ нын уыдис, алы четверти дӕр-иу Мельс Мухтарович уагъта открытый уроктӕ, ныййарджытӕм-иу фӕзырдта, фӕхуыдта-иу уазджыты дӕр, ӕмӕ-иу нын равдыста, цы сахуыр кодтам, куыд кафӕм, ӕмӕ-иу нын уыди открытый уроктӕ. Иу уарзондӕр предмет мын уыдис математикӕ. Уарзтон математикӕ тынг. Ирон ӕвзаг дӕр тынг уарзтон. Ирон ӕвзаг Заира Романовнайы мыл фӕхудтис. Ме мбӕлттӕй исчи куы фӕтыхсти доскайы раз, уӕд-иу ын подсказывать кодтон. Мӕ иу хатт ӕцӕгӕн къухӕй куыддӕр тач амыдтон, мӕ уыйас фӕхудтис, уыйас иу хатт ма дам мын ӕрӕвдис Заира Романовна, нӕ ирон ахуыргӕнӕг. Абоны онг дӕр уарзын, ӕцӕгӕн ус предметтӕ бирӕ уарзын, нӕхи ирон ӕвзаг бирӕ уарзын. Тыхджын ӕхсызгон мын вӕййы байдауын нӕ молодежь, кӕстӕртӕ кӕмдӕр сӕхи куы равдисынц или кофтӕ, или ирон, ирон адӕймаг вообще ӕцӕгӕн тынг патриотичный дӕн гыццылӕй фӕстӕмӕ. Ма мын тыхджын ӕхсызгон вӕййы байдауын, мӕхи учениктимӕ дӕр фӕныхас кӕнын байдауын, ирон чызг сахӕм хъуамӕ, ирон лӕппу сахӕм хъуамӕ, ӕмӕ мӕм кӕсын байдауын тынг лӕмбынӕгӕй. Бирӕ хатт ахӕм ныхасы схауын байдаа мадимагӕн йӕхи сӕстытӕ дӕр доны азилынчмӕ сӕм идӕр тыхджын диссаг фӕкӕсын байдаа, и том кӕсы ахуыргӕнӕг дӕр. И тынг лӕмбынӕгӕй фӕхъусын байдаынч. Шол мӕнӕ бон уӕдмӕ сын кӕмӕн афтӕ лӕгъзӕй кӕмӕн примертӕ ӕрхӕсгӕ хъуамӕ сын журӕммӕ сын ӕмбарын кӕнӕм нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ дӕр, сызонӕм уый. Уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ райдыдта йӕ фӕллойадон архайд рӕзгӕ фӕсивӕды ахуыр кӕныны вазыгджын, фӕлӕ ахсджиаг хъуыддаджы. Кусын райдыдта ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы. Ӕвзонг курдиатджын ахуыргӕнӕг кӕй уыд, уый тыххӕй йӕ уайтагъд бауарзтой йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, хорз айстой коллектив дӕр. Сӕ бон цы уыд, уымӕй йын ӕххуыс кодтой. Мадинӕ хъуыд бирӕ кусын ӕмӕ афтӕмӕй йӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма йӕ канд бындурон зонындзинӕдтӕ нӕ хъуыд, фӕлӕ ма уды хъармдзинад ӕмӕ рӕвдыд ахаст йӕ хъомылгӕнинӕгтӕм. Институтмӕ споступать кодтон нӕхи ам Цхинвалы экономический факультетмӕ, куыд загътон, афтӕ. Бирӕ зонгӕтӕ уыди, хъӕлдзӕгӕй-иу ссыдыстӕм, кӕдфӕнды дӕр нӕ лекциты фӕстӕ-иу ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ-иу нӕ хӕдзӕрттӕм иумӕ хъӕлдзӕгӕй худгӕ ӕрыссыдыстӕм. Адджын фӕнчусы бонтӕ, студент куы вӕййӕм байдадимаг, ӕндӕрхуызон вӕййы уӕддӕр. Нӕ мад хъӕлдзӕг сӕрд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг йӕ амонд куы ссарын байдайа, уӕд ахуырмӕ уыйас рӕстӕг нал вӕййын байдайа. Фӕлӕ уӕддӕр махуыр кӕронмӕ кодтон. Ӕмӕ райдыдтон стӕй кусын ӕхсӕзӕм скъолайы. Бирӕ хатт фӕхъуыды кӕнын байдайон, зӕгъын, уый ӕнхъӕл никуы уыдтӕн, нӕ мын уыд иу хъуыды ӕмӕ скъоламӕ басӕуджынӕн кусынмӕ. Уымӕн нӕ мӕ, мӕнӕ мӕ ныфс нӕ хастон кӕнӕг сывӕллӕтты нӕ уарзтон, куыддӕр экономический факультет ахуыр кодтон, ӕмӕ мӕм афтӕ кастис, дӕр хаххыл асӕуджынӕн. Нӕ мӕм уыдис уыцы хъуыды ӕмӕ скъоламӕ басӕуджынӕн кусынмӕ. Уымӕн нӕ ӕмӕ мӕнӕ мӕ ныфс нӕ хастон, кӕннод сывӕллӕтты нӕ уарзтон. Фӕлӕ зӕгъын ӕндӕр хохыл сауджын афтӕ мӕм кастис. Ӕмӕ 2008 годы хӕсты фӕстӕ как раз райдыдтон кусын ӕхсӕзӕм скъолайы, экономикӕтӕ преподавать кодтон. Мӕ ууыл фӕхъуыды кӕнын. Ахуыргӕнӕг ӕз мӕхицӕй, мӕхи, мӕхи сӕрдыл хъуыды кӕнын байдонмӕ зӕгъын, не просто так, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуамӕ уыдаид мӕ бахаудаин сывӕллӕтты хсӕнмӕ. Тынг бирӕ цӕ уарзын, абоны онг дӕр уынын, уыдон дӕр мӕ кӕй уарзынц бирӕ. Иу ныййарӕг мын иу хатт афтӕ дзырдта, мӕ бирӕ фӕхъуыды кӕнын уыцы ныхасыл, уже стыр усы чызг. Мӕ чызг, дам, хӕдзармӕ ӕрбацыдис мӕ, дам, афтӕ, мама, куыд ам ӕй зонис, Мадина Вадимовнайӕн, дам, сӕ хъарммӕ, дам, фӕлмӕн хъӕбыси. Мӕ усы стыр ныхасӕн, усы ныхасӕн стыр нысаниуӕг дӕттын, уымӕн мӕ, значит, усы сывӕллон мӕнӕй хъармдзинад, фӕлмӕндзинад хатыдис, рӕвдыдтон ӕй. Мӕ кӕм хъӕуы, цӕм тызмӕгӕй дӕр сдзурын байдайон, конечно, кӕм хъӕуы, цӕм хыл дӕр фӕкӕнын, фӕлӕ нӕ уарзын сывӕллоны хъыг кӕнын, кӕрӕдзи мбаргӕйӕ, уарзгӕйӕ сӕрӕм абоны онг дӕр. Мадинӕ дӕр йӕ куысты хорз специалист кӕй уыд, дызӕрдыггаг нӕу, уымӕн ӕвдисӕн сты, йӕ къухӕй цы хорз сывӕллӕттӕ рацыд, уыдон. Ахуыргӕнӕг уӕвын канд дӕсныйад нӕу, фӕлӕ уый адӕймагӕй домы, цӕмӕй уарза сывӕллӕтты, йӕхи сын снывонд кӕна йӕ равзаргӕ бӕрнон ӕмӕ зын куыстӕн. Ахӕм у Мадинӕ дӕр. Фыццаг кълас куы истон, уӕд мӕхи мидӕг хъуыды кодтон, зӕгъын, гъер носы сывӕллӕттӕ, гыццыл сывӕллӕттӕ садикӕй ӕрбацыдысты, сабидонӕй ӕрбацыдысты мӕ зӕгъын, Цӕм бынтон тызмӕгӕй куы сдзурон, уӕд зӕн сӕудхӕссӕг куы фестон. Стӕй нӕргӕ ерын сывӕллӕттӕ уӕндон сты мӕ ууыл дӕр хъуыды кодтон, зӕгъын, бынтон сӕм худгӕ былӕй куы сдзурон, уӕд та, зӕгъын, гӕр куы сгалиу уой. Ӕмӕ-иу изӕры дӕр мӕхицӕн фӕхъуыдытӕ кодтон, сытӕ сын журджынӕн куы рбацӕуой, куыд уыджын, цы уыджынис. Ӕмӕ рымысыдтӕн ахӕм ныхӕстӕ. Ӕз сын афтӕ зӕгъын, Хӕзаруа ӕмӕ мӕ ныййарджытӕ хыл кӕнын байдайынц, уой ӕмӕ цӕ зӕгъын нӕ уарзут, уарзӕм, дам, цӕ. Ӕмӕ зӕгъын, сӕмӕ хыл кӕнынц, куыд уӕм кӕсы. Исты, дам, куы галиу кӕнӕм, ӕддӕм нӕм хыл кӕнынц. Ӕмӕ зӕгъын, смӕсты сӕм вӕййут? Мӕ, дам, нӕй, дам, уыдон, дам, нӕм бирӕтӕ алкӕсы сывӕллон нӕ, фӕлӕ иуджы хӕйрӕг дӕр чи уыди, уый зыдта. Уыдон, дам, нӕм уымӕн хыл кӕнынц, мӕ, дам, нӕ уарзынц, мӕ, дам, цӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй, дам, ӕвзӕрдзинад аразӕм. Ӕмӕ зӕгъын, ахӕм та уӕ хицау чи уыдзӕнис, фӕ къласы хицау чи уыдзӕнис, мӕ мын мӕ ном зӕгъ. Ерыны сывӕллӕттӕ уӕндон сты, зонынц ныхӕстӕ. Мӕ мын загътой, мах хъуамӕ нӕхи дзӕбӕх дарӕм, дзӕбӕх ахуыр кӕнӕм, ма уӕ мӕсты кӕнӕм. Ӕмӕ сын уӕд, зӕгъын, кӕрӕдзи мбаргӕ, сӕрджыстӕм, зӕгъын, мӕ сын нӕ хыл кӕнджыстӕм, мӕ сын дружно будем жить, жыртын. Абоны онг Хуыцау фӕрсы, никуы нын уыдис ахӕм ныхас никуы рцыди ныййарджыты хсӕн дӕр, не хсӕн никуы рцыдис, ӕмӕ кӕрӕдзи фӕхъыг кӕнӕм. Кӕрӕдзи мбаргӕ, ныййарӕгӕй куы хата, ӕз афтӕ зӕгъджынӕн, мӕ ныййарӕгӕй куы хата, мӕ ахуыргӕнӕг йын йӕ сывӕллоны уарзы ӕмӕ фӕнды сӕмӕ сывӕллон йӕ нынтысинӕдтӕ уа, не ӕхсойы, уарзы йӕ, мӕ дусы ныййарӕг дӕр ахӕм састӕй кӕсджынис ахуыргӕнӕгмӕ, куы йӕ ӕмбара йӕ сывӕллоны йын уарзы. Йӕ хорздзинадӕй фӕнды, нӕ, ӕз нӕ уарзын сывӕллонӕн, нӕдӕр ӕхцойӕн. Кӕм хъӕуы мын ӕй, хылдӕр ӕм фӕкӕнджӕн, фӕлӕ афтӕ нӕ цӕмӕй сывӕллоны фӕхъыг кӕнон или сывӕллон у. Имӕ ныхас кӕнын хъӕуы, зонын хъӕуы, куыд хъӕуы, ма фӕхъыг уа. Ерын тынг разный сывӕллӕттӕ ис мӕ гӕнӕн и иумӕ хыл куы фӕкӕнай, уӕд афтӕ фӕхъыг уа, мӕ зӕрдӕ фӕрисса, Хуыцау бахизӕд. Иннӕтӕ нӕ хылӕй не мбары, уымӕ та хъуамӕ хыл фӕкӕной. Мӕ ныййарджытӕ дӕр уже зонын байдайынц мӕ сӕхӕдӕг дӕр журын байдайынц. Тызмӕгдӕй дӕр дам мӕм журут Вадимовна. Афтӕ. Мӕ кӕрӕдзи ныййарӕгимӕ дӕр ныхас кӕнын байдайын, куыд, хӕдзары куыд дары сывӕллон йӕхи, цы фарстатӕ мӕм вӕййы йӕ ныййарӕгмӕ. Мӕ афтӕ кӕрӕдзиимӕ иумӕ ныййарӕгимӕ фӕтых вӕййӕм байдам сывӕллоны. Кӕм ын хъӕуы, уымӕй бараст кӕнӕм, кӕм хъӕуы, уым та йыл фӕхӕссын байдам, цӕмӕй фӕфидардӕр уа йӕ ахуыр. Ӕрмӕст ахуыры мидӕг нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн адӕймагӕн йӕ хорздзинӕдтӕй хъуамӕ фӕхай кӕна сывӕллӕттӕн дӕр ӕмӕ уый мидӕг дӕр баззайа уыцы качествотӕй, зӕгъӕм афтӕ. Ӕхсӕзӕм скъолайы тыхджын хорз коллектив, начальный скъолайы. Ӕз алы райсом дӕр ацы сахатыл вӕййын уже мӕ куысты. Цӕмӕн? Мӕ куыст дӕр уарзын, уой фӕллойгӕ дӕр бакӕнын. Фӕлӕ ацы сахатыл ӕз вӕййын байдан уым ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бирӕ хатты ме мбӕлттӕн цы ӕрбацыдмӕ къофи дӕр афыссын учительский, ӕвӕрын сын сӕ сӕ рӕзты дӕр. Мӕ сын ӕхсызгон вӕййын байдау, тыхджын хорз коллектив нын ис. Нӕ завуч начальной школайы завуч Гаглойтӕй Мадинӕ Таймуразовна, фӕлмӕн адӕймаг. Иуылдӕр афтӕ цыл куы рацӕуай, уӕд тынг куыд иу бинонты хуызӕн стӕм. Кӕм хъӕуы ирын бинонтӕн дӕр вӕйм байдауы мӕ кӕмдӕр кӕрӕдзи нӕ бамбарын чили куыддӕр стӕр, фӕлӕ мах кӕдфӕнды дӕр архамул ӕмӕ адджынӕй кӕрӕдзи мбаргӕ, куыд фӕзӕгъынц, къӕбӕр дӕр иумӕ хӕрӕм, мӕ кӕрӕдзи кӕм хъӕуы, кӕрӕдзи фарсмӕ дӕр балӕууын байдайӕм. Сӕрӕй куы бацыдтӕн кусынмӕ, уӕд нӕ директор уыди Александрова Людмила Анатольевна, ӕмӕ тынг строгий уыдис. Тынг строгий уыдис, тарстысты джиу дӕр, уымӕн мӕ куыдз домдта, уӕлдай ныхӕстӕ йӕм нӕ уыдис. Ӕмӕ-иу нӕм хӕлдар-иу нӕм скодта кӕмдӕрты, абон ын цӕрымысын байдауын, мӕ фӕхудын байда абон, абоны бон исты иумӕ куы бадын байда ӕмӕ дын цӕ афтӕ куы фӕрымызын, хӕу мӕ хӕу мын афтӕ-иу загътай, фӕхыл-иу нӕм кодта, зын тарстыстӕм-иу дӕ. Иу хатт мӕм урокмӕ ӕрбацыдис, мӕ мӕнхъӕлӕджы дуар фегом кодта, мӕ афтӕ абон дам дам хъуамӕ урокыл абадон, уый размӕ нӕм бадтис математикӕ ӕмӕ дам ирын та хъуамӕ русский языкыл абадон. Ӕмӕ дуар куы фегом кодта, рагӕй чи кусы, уыцы ахуыргӕнджытӕ дӕр фӕидысты, нӕнхъӕлӕджы дуар куы фегом кодта, фӕтыхстысты, иу мӕ тынг строгий уыдис. Мӕ дуар куы фегом кодта, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕхимӕ куы бакастӕн, уӕд мӕ бынаты асалдтӕн, сабунтӕ сын арикказӕн ӕрбацыдис урокмӕ. Стӕй мӕхи сабыр кодтон, зӕгъӕн, сӕхирын куы тӕрсон, уӕд мӕ урок зыгъуымырдӕм асӕвдженимӕ мӕм бынтон тынгдӕр фӕхыл кӕнджынис. Мӕ бахызтис, ӕрбадтис фӕстийӕ, сывӕллӕттыл асин кодта, ӕрбадтис фӕстийӕ. Мӕ урок куы фӕцис, ӕз архайдтон, цӕмӕй есырдӕм ма кӕсон, зӕн сӕстӕнгас ын куы фенон, ӕдчыт фӕтӕрсчӕн мӕ, мӕ урок взӕр асӕвдженис. Мӕ Урок куы фӕцис, уӕд нын бузныджы ныхӕстӕ фӕзырдта, сывӕллӕттыл дӕр фӕцин кодта, мӕ рацыдис. Иуылдӕр ин молодой ӕрбацыдтӕн мӕ кӕм, кӕм хъуыдис алы хатт дӕр мӕ фарсмӕ дӕр балӕууыдысты, мӕхи дӕр-иу исты фӕрсын куы фӕндыдис, уӕд-иу бафарстон. Мӕ мын сабырӕй бацамыдтой нӕ кӕрӕдзи мбаргӕйӕ. Кусӕм абоны онг дӕр Хуыцауы фӕрцы. Скъоладзаутӕ ахуыргӕнӕджы хъармдзинад куы фӕхатынц, уӕд ын йӕ предмет дӕр фӕахуыр кӕнынц зӕрдиагӕй. Мадинӕ ныр цалдӕр азы дӕргъы кусы менталон математикӕйы скъолайы. Йӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъы, афтӕмӕй йӕ предмет афтӕ тынг кӕй уарзы, уымӕ гӕсгӕ йӕ бон ссис йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр сӕ чысыл зӕрдӕтӕ нывӕрын ахуырмӕ уарзондзинад. Мӕнӕ ирын сыппӕрӕм аз ма кусын ментальный арифметикӕйы администраторӕй дӕр. Сӕрӕй куы рцыдысты, фӕле ӕрцыдысты, фӕле скъола нӕуи ментальный арифметикӕмӕ куы рцыдысты, уӕд нӕ фӕхуыдтой. Мӕ махӕн загътой, афтӕ курсытӕ дам уын ис математикӕ ӕмӕ ӕз тынг уарзтон математикӕ ӕмӕ зӕгъын, асӕуджынӕн. Нӕ директор Александрова нын афтӕ асудам, мӕ дам абад курсытыл. Мӕ нӕ зивӕгӕй асыдтӕн. Мӕ уым та уже мах кодтой взаргӕ тынг бирӕ адӕм ӕрхуыдтой ахуыргӕнджытӕ алы скъолатӕй дӕр ӕмӕ нӕ ӕвзӕрстой ахуыргӕнджытӕ сӕхицӕн ӕвзӕрстой нӕдӕр нын ӕй загътой мӕ ам кӕнджысты скъола афтӕ нӕм кастысты форсырдгӕй нӕма зӕгъӕм афтӕ ӕмӕ тыхджын мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис бахаудтӕн кӕй равзӕрстой уыдоны хсӕн Мӕ абон сыппӕрӕм аз уже кусын ахуыргӕнӕг дӕр дӕн, ис мӕхицӕн сывӕллӕттӕ кӕдонимӕ кусын, администраторӕй дӕр кусын. Тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ мӕ куыст, тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ нӕм ис. Мӕ уӕлдӕр куыд зыдтон, афтӕ тынг патриот дӕн ӕмӕ мын тыхджын ӕхсызгон у, ахӕм сывӕллӕттӕ нӕм кӕй ис. Иу дӕр джы нӕ вӕййы, ахӕм кӕсы нӕ сарӕхса. Зондджын сывӕллӕттӕ. Уыдыстӕм куыстам хиуӕд иуоз дӕр нымона куыстам, афтӕ нӕ фӕхуыдтой Уырысмӕ, Москвамӕ, нӕ фӕхуыдтой чемпионатмӕ, мӕнӕ ӕртӕ сывӕллонӕй уже бацахстой бынӕттӕ, афтӕмӕй ӕрцыдыстӕм, дыууӕ бацахстой дыккаг бынӕттӕ, иу та ӕртыккаг бынат. Ӕмӕ тынг цин кодтам уымӕн ӕмӕ уыйас нымомӕ нӕ бакуыстам, ӕмӕ ахӕм дзӕбӕх результаттимӕ ӕрцӕуӕм. Зӕрдӕбынӕй кӕсӕм сывӕллӕтты хорздзинӕдтӕ, нӕ зӕрдӕ рухс кӕны ӕмӕ зӕрдӕбынӕй сӕм нӕ куыстмӕ, уымӕн уынӕм, кӕй джи ис къахсӕфтӕ сывӕллӕттӕн хорз къахсӕфтӕ. Хуссар Ирыстоны ахуыры системӕйы уӕд алы хатт дӕр дӕсны специалисттӕ, кадджын ахуыргӕнджытӕ. Махӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц Мадинӕйӕн дӕр ӕмӕ Ирыстоны ӕппӕт ахуыргӕнджытӕ дӕр ног сфӕлдыстадон тыхтӕ.